mabinogi. Achos mae'r dilyniant hwn yn dod ar gefn yr casgliad o nofela a'r fersiwn yn Saesneg o mabinogi. Pa mor bwysig oedd hynna pan oedd ti'n paratoi ar Wel, nes i ddim ti'n cyfeirio y cyfres seren yn ail dweud y Mabinogi. Nes i ddewis y gainc blodeuwyr ar gyfer honno. Ond o'n i wedi darllen y sylfaen yw cyfieithiad yr athro Sioned Davies, y cyfieithiad newydd. A nath hwnna rhoi achlysur i fi fy nôl at y Mabinogi, eto, fwy pwysig. A wedyn, o'n i wedi darllen y ceinciau i gyd. A dwi'n credu bod marc y ceinciau yma ar eich dychymyg chi dy hun. Wedyn... Bod pobl yn mynd i nôl at y Mabinogi ar eich sbio nhw'n ystafell newydd? O bosib. O bosib, ond byddwn ni'n dweud mewn ffordd, i ni byth wedi anghofio beth oedd ei gwerth nhw. Wedyn, mater o edrych am gyfle i ddefnyddio nhw o'r i typun. Byddwn ni'n dweud bod y gyfres yn Saesneg wedi rhoi'r achlysur na.